Yesus Rajani Kuria na porseana badia pasuma awon sa sungguh lima rohaku mangikut onho rajaku pargogoy ma au totong pargogoy ma au totong jala dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ati-ati doh pikiramu nabi di bagansan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Kita sudah masuk di Minggu Reminiscere. Selamat beribadah bagi Bapak Saudara-saudara yang bisa beribadah hari ini. Dan bagi yang tidak bisa beribadah entah karena situasi dan sakit penyakit. Tang yang nami Tuhan totong nama rorok daging nang todimuna. Jangan lupa Bapak Saudara-saudara, di Minggu Reminiscere hari ini kita sudah memasuki minggu-minggu pertanyaan Passion dan Minggu Reminiscere adalah minggu pertama kita akan mengadakan pertanyaan Passion. Jangan lupa untuk senantiasa ikut dalam pertanyaan Passion di gereja kita masing-masing. Amanami nanami tatangihon barita nauli dihita Rom 4 ayat 115 ditambah ayat 10 tulu 110 pitu. Behama dirohata ahama jupang si Abraham amatai taring utu daging. Ai ia pitor si Abraham sien na niulana adong ma si pangasahononna alai ndatung maradopon debata ai ndaoddo didok surati na porseado si Abraham di debata gabe ima dirajumi bahen hati goradna utang na sotarjua do upa si jaloon ni na mula ulaon datung asiniroha alai ha porseado do rajuman gabe hati goran anggo dijolma naso mangaraduti ulaun asal porsia ibana di si pitori na jahat. Ai dada marhite sian patiki ro baga-baga tu si Abraham nang tu poparanna. Nama dok ibana manian portibion marhite sian hatigoran na sian ha porsia unido. Ai out akkasiraduti patiki gabe panean ndang marguna ha porsia uni jadi pesan mah baga-bagai. Ai di horhon patiki do rimas ala yang goso ada patik laos so adong do pangalausion di baheni sian haporsionido baga-bagai asa sian asiniroha do ai naing hot baga-bagai di sadok poparan nai dada holan didongan sapatik ni si Abraham doho do didongan na sahaporsion ai ama ni hita saluhut na do ibana. Hobar tunatar surati hupabaki doho gabe ama ni torok bangso. Dia dopan ni debatamai na hina porsian na si pangulu akan namate jala si jou na suadong hian gabe adong. Demikian firman Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara di Minggu Reminiscere hari ini kita diingatkan perihal yang sangat-sangat vital dalam kehidupan kita sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Apa itu Bapak Saudara-saudara? Iman percaya kita kepada Allah di dalam Yesus dan dengan persekutuan Roh Kudus. Dipitori ala ni haporsiaun, dibenarkan karena iman. Marhite turpuk nat ni suraton ni Apostel Paulus tuhuria Rom. Dipaingok mahita kamanginang. Asa totong tapai baru haporsiota ari-ari. Tapai baru haporsiota ganup tiki. Tapai baru haporsiota marhiti ragam niak kanamasa. Dipanggul miton ningulu arsak nang las niroha. Imana parjolo sahali amanginang tona ni barita nauli tuhita di minggu sadarion.
taringo tu haporsiota maradopo debata. Asa totong tapai baru haporsiotai maradopo debata. Tentunya marhite-hite Kristus Yesus pinargogoan ni toddi parbadia. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus nu ngatakas di do Apostel Paulus marhite surat di minggu sadario. Dang marhite sian parniulan. Dang marhite sian pangalaho. Dipitori si Abraham. Abraham dibenarkan bukan karena perbuatannya. Abraham dibenarkan bukan karena kelakuannya. Abraham dibenarkan semata-mata oleh karena iman percayanya yang taat kepada Tuhan. Tabo todo songo dia haporsiaun ni si Abraham amani saluhut akan haporsia. Disuruh debata ibana bukas sien hutana. Olo do ibana tanpa neko-neko. Ro debata mabuah baga-baga tu ibana pabua naik konadong do anak nasian si Sara. Di haporsiai do hadai ala yang go si Sara. Mekel suping do ibana di bagasan rohana. Dan masih banyak lagi contoh perilaku ketaatan kelakuan dari Abraham, bapa orang percaya itu, yang bisa kita baca, bisa kita ketahui di Alkitab, Bapak Ibu Saudara-saudara. Namun melalui firman hari ini, kita diingatkan bahwasanya Abraham dibenarkan bukan karena itu semua. Bukan karena ketaatannya, tetapi semata-mata karena imannya. Marhiti haporsiaunido di pitori ibana. Jalaido tutu hatani debata. Ai alani haporsionado dirajumi debata mai. Songo sada hal yang sangat-sangat pantas diperhitungkan oleh Allah itu sendiri. Maka kembali seperti yang sudah kami sampaikan sebelumnya Bapak Saudara-saudara. Yang pertama tadi, maka senantiasa mari kita memperbaharui iman percaya kita. Jika engkau mampu melakukan firman Tuhan dalam kehidupanmu, lakukanlah sesuai dengan iman percaya kepada Tuhan. Bukan karena kekuatan, bukan karena kepintaran. Jangan merasa kita taat, kita setia di hadapan Tuhan. Unang maita pangasahon. Tetapi marilah kita senantiasa membaharui. Pai baru haporsiota ganup ari ganup diki. Nunga didok amanginang. Haporsiao do rajuman gabi hati goran. Ai marhiti haporsiaunido dirajumi debata si Abraham. Dipitori ibana. Dianggap, diperhitungkan iman percaya Abraham. Pertanyaan sederhana. Apakah Abraham tidak berdosa? Dia tetap berdosa Bapak Saudara-saudara. Namun karena imannya kepada Tuhan pun dia berdosa. Maka Tuhan melihatnya itu sebagai sebuah kebenaran. Maka sekali lagi Bapak Saudara-saudara, mari kita senantiasa memperbaharui dan menguatkan iman percaya kita. Asadang adong nabui tapangasahon. Molot gabe patikido tapangasahon. Tung sotarulaho kita doya kamangina. Ade. Dangadong hita nabui margogo mangulaho patik. Ay molo pe dipasangap natorasna. Alay manakko mana. Gabi siswada doi saluhutna. Maka titah Tuhan. Patik ni debata. Gabi songo sada si parorok doi dihita. Laupai baru haporsiota. Di bahani songon akan aporsia hita tutu. Patut do ikut saingot kita. Dia kahata ni debata. Uhum ni debata. Dia kapatik ni debata. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Kita semua adalah orang berdosa. Saya juga berdosa pun sebagai hamba Tuhan. Engkau adalah orang yang berdosa. Alay bohado tutu akamanginang. Dapatut ma ikut tahamulatihon sudah dengan bahasa ni debata. Aitung suadong do hita. Na tahu dia dopan ni debata. Di baheni haporsiautai ojahan ni saluh panggul miton ni ngoluta. Ia molo taula pe ulau sigan upari. Naing mamarhite di bagasan haporsiaun napolin. Ia molo taula pe akka ulau para sinirohaun. Rohita marminggu. Totong mai marojahan sian haporsiaun. Ia molo tu ngadong pihak kapar sahiton, adong pihak kaparu kilon. Totong ma haporsiotai momos marsitiopan tu debata. Daido nanidok ni epistel di minggu sadarion di Psalmen 120 sada. Saya mangaranapi do mataku do pakka dulu sia dia do ulaning roh pangurupiot tuau. Sada kesaksian haporsiaon nabi natuduhon ni par Psalmen di 120 sadai.
Sian Jehovah sito palangit doh tanon sabing roh pangurupiot Tuhan. Asamo dada molo tado perhapor siau kita gabe suadu ngakasih taonon. Bukan berarti tidak ada penderitaan. Justru dalam kehidupan orang beriman, penderitaan itu akan selalu ada. Sebagai jalan untuk memperbaharui iman percaya kita kepada Tuhan. Di baheni, amuna manami nanami nahina holongan di bagansan Yesus Kristus. Adong bedo kapar soryota, adong bedo kaparu kilota. Marsahit tono ang alani akan namasa di panggulmiton dingulon. Marsahit roha, marsahit pikiran. Di baheni marhitem turpuk jamita di minggu sadareo nakamanginang. Margogo mahita, makatidakon asini rohani di bata. Margogo mahaporsyota, totong marsihohot jala marojahan. Tu di bata, marhiti Yesus Kristus Tuhatai. Malum makasahit amanginang haporsyo mima pamalupoko. Tarapul mana sa arsak haporsyo mima paluahoko. Margogo hamu diparrohai hamu akana marlas ni roha. Haporsyo mima mengajari ho. Akama nami na nami nang matua nang sudah gugu. Tuhatta mana maroro daging nang tod dimuna. Haporsyo mima totong namar gogo. Manatap tu sa bulon ito dimtung rope akkasitonon. Di haduaon di perdalanan ni ngolutaw. Tetap semangat amanginang. Tabi nami Tuhan akan hinaholongan di dia peho maringanan. Tadeho mabukwed de nomor 120 ayat 2 dohot ayat 5. Di tanda donasida di bain porseado nasi dari hatana nang tu nasi darong ido hangoluana ido burunai laos ido sinjatana mangalomusui laos ido sinjatana mangalomusui sai songoni ditanda Tuhatta jolmai namangoloy hatana sabang soi apor sea onido parti nada ani padohot pakirimon nang haholongoni padohot pakirimon nang Parbadiai di batasi pardamai mahamu gabi sundenggan jala diramoti marohan ang pikiran muna ia soha surahan. Sah rori haroron itu hatta Jesus Kristus si paduai. Amin.